pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naimbag nga orasyo, papagayam. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Sika met gayam ti lumabas, Sheila. Sadino ti naggapuam? Iti pagtrabtrabahoak, Nana Nena. Bagaymo ti bag, iha. Ah? Ken bagaymo ti make-upmo. Ad-adda a pimmintaska. Kaska la teenager. Sika ketdi met, Nana. Ay, pudno ti ibagbagak, ania? Dinak man bulaen, Nana. Adda kadi masapulyo? Ay, awan met ketdi. Maapresiarko laeng met ti kinapintasmo. Agyamanak la unay, Nana, no kasta. Sige, agpakadaakon, ta amangan no agur-urayen ti asawak. Sige, agan-annadka. Sige, Nana. Hoy, Marilisa, apay met nga aglemlemmengka? Imbes a kasaritam ti manugangmo. Apay koma pay laeng, ket awan met ti napateg nga ibagak kenkuana, Mare Nena. Ay, disturbonka man pay, Joanna, anakko. Apay kadi aya, Nanang? Sagmamano ti kastoy a bag? Ayna wow, saan a bagay kadakayo ti kasta a handbag, Nanang. Kayatko met ti kastoy, anakko. Igatangannakto man no agsueldoka. Ah? An-anuenyo ngay ti kasta a bag, Nanang? Diakto pay agar-aramat iti kasta a bag. Madlaw a nginginaen. Sagmamano ngay ti kastoy? Ay, ket sueldok iti tallo a bulan ti bayad dayta a bag a, Nanang. Uray diay second hand lattan a no adda. Basta kastoy met laeng koma a disenyo. Ayna wow, pangusaranyo ngay ti kasta a bag, ket saankayo met a rumrummuar, Nanang. Ay, ket usarek a no mapanak iti ayan ti kumarek. Ania? Igatangannakto a. No awan ti second hand, uray diay imitation lattan. Ania ti ar-aramidem ditoy balay, Joanna, adingko? Mabalin kadi a ditoyak pay laeng nga agtrabaho, Manong Gerald? Naikonek metten ti laptopmo iti wifi mi, ading. Wen a, ngem nakapsut ti signal idiay balay, Manong. Na, ket no dita bangir laeng, kasano a nakapsut? Maymayat latta no ditoy lattan ti pagtrabahoak, Manong. Presko ken napigpigsa ti wifi ditoy. Ania? Alan a, Manong. No adda laeng ni Manang Sheila, sigurado a palubosannak manen. Sige, sumrekkan. Agyamanak la unay, Manong. Agurayka. Bag ni Manang Sheila ti adda iti sofa, saan kadi, Manong? Sino koma pay ngay, adingko? Ay, ammokon. Ania ti ammomon? Kastoy man diay bag nga ipagpagatang ni Nanang kaniak. Ania? Agpagpagatang ni Nanang iti kasta a bag? Ket wen. An-anuenna ket saan met a rumrummuar. Sa maysa, nginginaen dayta. Dayta ngarud ti kunak, Manong, ngem ipilitna met. Mangrugi man a kunakon. Ay, unaykayon, Nanang. Ayna wow. Apay a kasta ti panagsasaom kaniak, Joanna, anakko? Ammokon no apay a kayatyo ti agpagatang iti kasdiay a bag kaniak. Nakitayo ti bag ni Manang Sheila, saan kadi? Ay, kua. Basta, igatangannakto met iti kasdiay. Sigurado a bagayko met ti kasdiay a bag. Naa, kumkompetensiaenyon sa met ti manugangyon, Nanang. Ay, awanen ti adu pay a sao, Joanna. Tunggal adda makitayo a kabarbaro a gamit ni Manang Sheila, ti kayatyo, igatangankayo met. Nagadu la ketdi a salsaludsodemon, sika, Joanna. Saan met ngamin a masapul a gumatangkayo met. Bulodenyo lattan ti bag ni Manang Sheila, tapno saanen a masapul a gumatangtayo. Ay, nawaw, saanen. Iti ania koma a gapu? Ay, nawaw. Sadino ti papanam, Mari Lisa? Ditoy ayanmo, Mari Nena. Umayak man makiistorya. Nagmayat ta bagmo, a, Mare. Kunak la ketdin no agpailika. Bagayko kadi met laeng, a? Ay, ket wen met. Kasta man ti nakitak a bag ni Sheila a manugangmo idi naminsan nga aldaw. Sabali met daytoy, Mare. Agpada laeng ti disenyona, ngem kukuak daytoy. Saanko a binulod kenkuana. Isuna laeng aya ti kabaelanna ti gumatang iti kastoy a bag. Ay, madlaw met, Mare. Napuskol tay bag ti manugangmo, ken mayat ti daitna, Mare. Dayta bagmo, madlaw a saan nga original. Ania? Naimbag man ta nalagipmo ti immay, Gerald, anakko. Kailiwkan. Ni Nanang a talaga. Ket no agkakaarrubatay laeng. Mabalinyo met ti mapan idiay balay. Ay saanen. Amangan no makitanak pay ti asawam. Ania? Ay, diak man ammo. Ngem mabuisbuisitak iti panagruprupana. Apay a mabuisitkayo ket awan met makagapu? Ay, aguraykayo. Bagyo daytoy, Nanang. Ha? Agpadakayo met ken ni baketko. Daytoy sa met diay dakdakamaten ni Ading Joanna nga impagatangyo. Ay, mudtoy man dayta a bag. Dimo man pakibiangan, sika, Gerald. Agsalsaludsodak laeng met, Nanang. Apay a napudot ti uloyo, aya? Nanang, agpakadaakon. Nakitak a simmangpet ni Sheila itay. Amangan no sapulennak daydiay. Na, asideg laeng met ditoy balay. Mabalin met a pukkawam. Ibagam nga addaak ditoy. Ay, kua, awan met laengen ti aramidek ditoy, Nanang. Ay, wen gayam, kasangayna inton umay a Lunes. Umaykayo ken ni Joanna, a. Birthday-na laeng, a. Ay, nawaw. Apay a kastakay aya? Napudot la unay ti uloyo iti asawak. Diak ngarud kayat ti panagruprupana. Masuronak a mangkitkita. Iti ania a gapu, ket nagpintas ni baketko. Talaga kadi a diyo kayat ti mapan iti kasangay ni Manang Sheila, Nanang? Ay, nawaw, dimo man ulit-uliten, sika, Joanna. Makarengreng. Dakes man ti kasta nga ug-ugalienyo, Nanang. Kasano ket ulit-ulitem met? No imbagak a saanak a mapan, saanak a mapan. Okay. Dakayo ti makaammo. Adda met papanak inton madamdama. Sadino manen, Nanang? Iti ayan ti kumarek. Nasaysayaat pay idiay a papanak. Aguraykayo man. Make-up-yo kadi daytoy adda ditoy lamisaan, Nanang? Ay sus, dimo man pakibiangan dagita. Ay, ania manen ti napampanunotyo aya, Nanang? Kumkumpormi met ti ar-aramidenyo. Ay, nawaw. Kitaem no asino ti lumabas, Manong Gerald. Ni Nanang met. Ne, apay a kasdiay ti langana? Na-black eye-an sa met. Make-up-na siguro met a, Manong. No kasta, agmikmik-upan ni Nanang? Adda nakitak a make-up iti siledna itay. Agtutuladto met ni Nanang. No ania ti makitana, tultuladenna. Ket sika latta koman a ti nang-make-up kenkuana, adingko. Nakababain ti kasdiay a langana. Saan met laeng a dumngeg daydiay, Manong. Unayen ti kasta nga ar-aramidenna. Saan manen nga immay ni Nanang, Gerald, lakay. Tunggal kasangayko, ket saan nga um-umay. Diak ammo no apay a kasla kagurguranak. Napan iti ayan ti kumarena. Asideg laeng met ti balaytayo, ngem awan met ti kunana nga umay. Ngem no birthday ti kumarena, mapan latta, uray pay dita kabangibang a barangay. Ay na, pasensiaam lattan, baket. Sabali ngarud ti ugalina. Ay, diak ammo no ania ti aramidek tapno agbalinkami met a close ken ni Nanang. Umapalak man kadagiti gagayyemko, lakay. Ania koma ti apalam? Wen a, ta close da kadagiti katuganganda. Ngem siak, ay na, kasla nayaday unay ti rikna ni Nanang kaniak. Kusilapannak payen no maminsan. Dimo latta ikaskaso, baket. Dika agdanag. Masiguradok nga agbalinkayto a close ken ni Nanang. Naan-anoka, Mare Lisa? Nablak-ayankan sa met. Nablak-ayan met a sasawem, sika, Mare. Mingmingam man met a naimbag. Black eye aya dayta. Ay wen. Kasla eyeliner met, Mare. Wen, dayta ti kunada a liquid eyeliner. Ania ngay ti makunam iti make-up ko, Mare? Bagayko kadi? Aglanglangaak kadin a teenager? Ay, nag-make-up ka nga agpayso, ngem saan met a naibagay kenka, Mare. Kunak la ketdin no adda nasalawmo dita dalan a nangdanog kenka. Ania? Dimo koma sakitem ti imbagak, Mare. Maymayat no agpa-make-up ka latta koman. Nay, bangkeng pay ta blush on-mo, Mare. No ti manugangko, ibagam a bagayna amin. Ngem no siak a kumarem, kasta ti ibagam. Ay, wen a, Mare, ta isu met ti pudno. Narigat met a no ibagak a mayat ta make-up-mo nga uray saan met. Agpudnoka man kaniak, Mare. Umap-apalkan sa met no kasta a pansinenmi ti manugangmo. Kasano ket isun sa laeng met ti makitkitayo? Dikan umap-apal, Mare. Napimpintaska met laeng. Naidumduma laeng ngamin ti pintas ni Sheila ta ubing pay. Ibagbagam laeng dayta, ta ammom a nasaktanak iti imbagam. Agdiram-oska man pay, Nanang. Na, apay kadi aya, Joanna? Saanko aya a bagay ti make-up ko? Kastoy met kapuskol ti make-up ni Sheila, ngem bagayna met. Saan a kasta ti ag-make-up, Nanang. Nasubraanyo met ti eyeliner-yo, ken ni, bangkeng ta blush on-yo. Diak man ammo kadakayo. No ni Sheila nga asawa ni manongmo, kanayonyo nga ibaga a bagayna. Ngem no siak, kasta metten ti bagbagayo. Ay, nawaw. Dika maup-upay a, Nanang. Kasano, makapaupaykayo met ngamin. Ay, dayta gayam ti makagapu no apay a kagurgurayo ni Manang Sheila, Nanang. Maapalkayo kenkuana. Ay, saan a. Ay, dikay aglibak, Nanang. Nailaw-ankayon a nangibaga. Simple laeng met gayam ti makagapu no apay nga agingga ita ket saanyo a close ti manugangyo. Ay, ay, ay. Dimo padpadasen ti mangidanon kenkuana, Joanna. Ay, makibagaykayo ngamin iti manugangyo, Nanang. Tapno adda met pagpa-make-upanyo no kua. Diyo guraen diay tao, gapu laeng iti apalyo, Nanang. Baketkayon, ammoyon ti husto ken saan. Day, agdardaraska kadi, Sheila? Ay, saan met, Nana. Adda kadi ibagayo? Ammom kadi nga umap-apal ti katugangam kenka? Ania? Kitaem a, ket nag-make-up idi immay ditoy balay. Gimmatang pay iti bagna a kapadpada ti bagmo. No siak ti sika, kulitem ni katugangam tapno agbalinkay metten a close. Kasano ket kuskusilapannak met, Nana Nena? Wen a, ta umap-apal ngarud kenka, isu a gurguraennaka nga uray awan met dakes nga ar-aramidem kenkuana. Ania? Am-ammok ni Marilisa. No maalam ti kilitina diay tao, uray awan pay ti makaoras, agbalinkayon a close. Ngata? Wen, sika lattan ti mangaramid iti pamuspusan, ta nay, Narigat met a kasarsarita ti kumarek. Gagangay a talaga ti bumaket, a. Umayak man, Nanang. Ay, nawaw. Ania ti ar-aramidem ditoy balay, Sheila? Saludsodek koma no saankayo a busy. Apay koma? Planok ngamin ti mapan makitienda inton bigat. No okay laeng kadakayo, ket kaduaennak koma. Ay, kua. Adda ti papanak inton bigat. Agsapulka lattan iti sabali a kaduam. Alan a, Nanang. Ita laeng met. Ay, nawaw, dagullitka met. Saanak a pumanaw agingga a saankayo nga agwen. Malawenen. Ania oras aya ti rubbuatta inton bigat? Ay na, agyamanak la unay ta immannugotkayo, Nanang. Na, na, na. Inarakopnak metten. Ah? Ay, pasensiakayon, Nanang. Maragsakanak la ngamin. Adda kadi kayatyo a gatangen, Nanang? Ay, awan met ketdi. Adu pay met ti abastomi idiay balay. Immayak laeng tapno adda kaduam. Ania ngarud ti kayatyo a meriendaen? Ay, nawaw. Saanen, Sheila. Isu pay ketdi a paggastusam. Ni Nanang met. Ita laeng a rimmuarta a duduata. Ngem dimon sa met kayat nga ilibreka. Ay, diak kayat a panunotem a kuarta ti habulko kenka. Ah, ammokon, Nanang. Ha? Agdiretsotanto idiay balay inton madamdama. Suroanka nga ag-make-up tapno makabawiak kenka. Ken idiayka met laeng a mangaldawen ta aglutoak iti naimas a sidaentayo. Apay nga itakayo laeng nga nagawid, Nanang? Ay na, ket no mano nga orasko dita balay da manongmo. Ania? Ammokon no kasano ti ag-make-up. Ay, nawaw. Kasano koma a naadalmo, Nanang? Insuronak ni Sheila, a. Kitaem. Adda pay intedna a make-up-ko ken sabon. Usarek kano. Saanko koma nga awaten, ngem ipilitna met. No kasta, nasayaatkayon ken ni Manang Sheila, Nanang? Ay na, nalaka met gayam a kasarsarita diay tao. Ken naano, sika. Isu met la gayam a kanayon a maapresiar dagiti kalugarantayo. No kasta, saankayon nga umap-apal kenkuana? Diyon kayat ti makikompetensia kenkuana, Nanang? Ay, saanen, ta close kami metten. Sa maysa, saan gayam a nasayaat nga ap-apalak. Ken kumkompetensiaek ti mismo a manugangko. Inlutuannakto pay piman iti naimas a masida itay. Ay, ket wen met ngamin a, Nanang. Dimo ngamin ikumpara ti biagmo iti biag ni Manang Sheila. Ta saankay met nga agpada, Nanang. Ammom, naimas ti luto ni manangmo. Ne, kitaem a, Nanang. Amangan no pagbalinemto a balaymo ti balay da Manong Gerald ken Manang Sheila. Ay, nawaw! Dimo sayangen ti orasmo a makikomkompetensia iti padam a tao. Laglagipem a saantayo nga agpapada. Ipamaysam ketdi ti atensionmo kadagiti banag a pagsayaatan ti biagmo. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.